Иахьа 85 шықәса ҵуеит диижьҭеи Аԥсны жәлар ржәытәтәи еибашьраан гәаҟрала иҭархаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба. Мажара Кәыҷ-иԥа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы акыраамҭа абжьаратәи абиԥара ҳәа ззырҳәоз 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Қарҭтәи атеатртә институт иалганы аԥсуа милаҭтә театртә ҟазара аизырҳара знапы алакыз Инал Лукаш актиорцәа дреиуан. Мажара Зыхәба ԥсабарала илаз аҟазара аханарҭәаауан иара дзылгаз аҵарагьы. Иара хаҭала дыздыруаз, изныкымкәа аспектакльқәа рҟны ицхәмархьаз иколлегацәа, актиорцәа иазгәарҭоит, Мажара дызлахәыз ақәыргыламҭақәа знык избахьоу уи ихашҭрангьы дыҟам ҳәа. Мажара иареи сареи аус еицаауартә ус аҭагылазаашьа ҟалеит, абри Ақаҩба иқәиргылан аспектакль «Брисбентәи аемигрант». Убра актиорцәа дуӡӡақәа, Алио, Азиз Агрба, Шалва, Ермолов Алиоша, Гыцба Шалва, Геҭери Коӷониа, Софра, зегьы-зегьы убра Мажара далан аспектакль апап ироль дыхәмаруан. Убри шаҟа гьамала иара Ақаҩба иара еилибакааны убри ахаҿсахьа дуӡӡамкәа убас ихааны иҟаиҵеит, ахаан са исхашҭуам, избазгьы аӡәы ихашҭуеит ҳәа сыҟам. Нас даҽаџьара ус еицаауеит, абри «Зыхшыҩ ззырцхраау», Грибоедов итәы, убригьы Ақаҩба Валери Мхаа-иԥа иқәыргыламҭа, убра Еҭери Коӷониа-иԥҳагьы иаргьы еицыхәмаруан, иара аҭауад ироль дыхәмаруан, аҭауад ԥҳәыс дыхәмаруан. Ну, абри игәылҷҷаауа рыџьагьы, нас рыџьагьы, иара епизод дуӡӡамызт, аха, ну, игәылҷҷааны ҷыдарас иамоз игәылыршәаны, сахьаркрала гьамала, абри, нас уи акиноқәа рҿы рацәаҩны дыхәмарит. Мажара аспектакльқәа ирацәаҩны иҟаиҵоз зегьы ицқьаны, пату ақәҵаны, ицқьакәакәараӡа иҟаиҵон. Мажара Кәыҷ-иԥа Зыхәба Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр анаҩсгьы аминиатиурақәа ртеатр «Чарирам» аҟны дыхәмаруан. Усҟантәи аамҭазы жәлар рартистцәа Амиран Ҭаниеи Чынчор Џьениеи, зҽаԥсазтәыз артистцәа Мажара Зыхәбеи Сергеи Сақаниеи Виачеслав Аблоҭи Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы иакәшахьан, актиорцәа рлафи рсатиреи ажәлар гәахәарыла ирыдыркылон. Дара иқәдыргылахьан 250 қәыргыламҭа инреиҳаны. Иара убри илафҳәареи иуаҩреи, нас илаз аиумори рыбзоуралагьы абри, нас, уажәы аӡбахә легендак аҳасабала рҳәоит, «Чарирама» ҳәа иҟаз агруппа. Убри иалаз, раԥхьатәи иалаз дыруаӡәкын. Иара уи афырхаҵаратә хаҿсахьақәагьы дыхәмаруан, иара егьинаалон, иԥшра, исахьа егьинаалон, аха абри акомедиа еиҳагьы иқәманшәалахон. Аспектакль ҳаман, «Апортфел шкәакәа» ахьӡын, Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭа иалхны, 18 аншлаг ҟанаҵеит. Убас ибзианы иааирԥшуаз Габро ироль ҳәа, убра Габро ҳәа аӡәы ироль дыхәмаруан, цәгьалаҵәҟьа ибзианы иманшәаланы иқәҿиеит. Иара ихәмаруаз арольқәа, нас иара ихатә ҟазшьа иман. Иара инаалоз арольқәа рҿы, инаалоз арольқәа ҟазара дуӡӡала иааирԥшуан. Еицырдыруа аклассикатә драматургиатә ҩымҭақәа ирылхыз «Аҳәынҭқар Ҟьантаз», «Аԥсҳа Леон», «Отелло», «Ишьаарҵәыраз ачара», «Абираҟ шкәакәа» уҳәа ирацәоуп аспектакльқәа дахьыхәмархьаз Мажара Зыхәба. Иара иҩызцәа, иколлегацәа ргәалашәараҟны даанхоит зыламыс цқьаз, илашаз, алахҿыхреи алафи зцыз уаҩны. Мажара Кәыҷ-иԥа ахаангьы ахьӡыргара дашьҭамызт, инапы злакыз аус ламысцқьала дазнеиуан, аиҩызара пату изақәын, дарбанзаалак ицхыраара мап ацәикуамызт. Ианакәызаалак дҿаԥха-ҿаччо, абзиара ауаҩы изеиӷьшьо, аусеицураҿы дуцхраауа абас акәны дшыҟаз. Ианакәызаалак иара ихаҭа иусураҿгьы, нас дыҟами ауаҩы, аус зуеит, аха изуа аус сара схаӡыргара азыҳәан, сара схазыҳәан, сара иаҳа егьырҭ исывагылоу раасҭа ԥыжәара зласыргарыз ҳәа ус ианакәызаалак дхәыцӡомызт. Игәы аартын, игәы аартны иус гәык-ԥсыкала даҿын, убри иус гәык-ԥсыкала дшаҿыз еиԥш, ивагылазгьы иус гәык-ԥсыкала ируртә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаҵара иҭахны, абас згәы аартыз, доуҳала ибеиаз уаҩын. Мажара Зыхәба ижәлари иԥсадгьыли рахь абзиабара ду иман, ианакәзаалакгьы аӡәы ишакәым аԥсыуак дихцәажәар иуамызт, аиашамра еснагь даҿагылон. Абри аҳәынҭқарра ду аныҟаз, Асовет Еидгыла ҳәа зышьҭоу, ҳцалон абрахь гастроль мызкы, ҩымзы ҳәа анырцә. Аспектакль ҳалганы асааирҭа ҳзыҩназ ахь ҳашцоз акәымкәа, сыԥшын, нас актиорцәа ҳаицрыхәхәа абас амҩа ҳанылан, ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла ҳцәажәо, ахәылбыҽха аспектакль аамышьҭахь, нас аҵхгьы акыр инеихьан, асааҭ 11, 12 ҟалахьан, ҳашцоз акәымкәа, абри ҳаԥшын, аӡә дыҩуа дцоит, даҽаӡә дыҩуа дишьҭоуп. Ҳаԥшын, абар иара Мажара, ԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа, абар иҟалаз, даҽа ԥыҭҩыкгьы абас инышьҭоуп. Аха ари Мажара дыҩны абни иҩны ицо дишьҭалан дцоит. Иҟалазеи абарҭ, изыниазеи, изҿузеи ҳәа ҳгәы иаанагеит. Ашьҭахь ҳаргьы нас ҳҿынаҳхеит, нас. Иҟалаз уи акәзаап. Абри нас аспектакль ҳалганы ҳашцоз акәымкәа ҳшааиуаз, дшааиуаз, иара Мажарагьы аԥхьа дгылан дшааиуаз, милаҭк иреиуоу аӡәы, абарҭ аԥсуаа ҳаицны ҳшааиуаз аниба, ҳбызшәала ҳашцәажәоз аниба, ишакәым ала аҵәа леиҵазаап. Ари нас асовет ҳәынҭқарроуп, азакәан ыҟоуп, уа ани аҵәа лауҵап, иакәым ала милаҭк урыхцәажәап, егьип, аха ас уи азыҳәан ауаҩы иқәнага иақәыршәар, егьира дара ишшәарҭазгьы, убри иқәнага дақәиршәеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа культура аҿиара знапы алакыз артист, апатриот гәымшәа Мажара Зыхәба ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы дыргоит, акыр ддыргәаҟуеит, 10 мш рышьҭахь иԥсҭазаара дагьалырхуеит. Мажара са иахьынӡаздыруа, ииҭаху гыршәалагьы иҳәон, қырҭшәалагьы иҳәон, схы иқәсырхоит ҳәа далагазҭгьы Мажара, рацәажәашьагьы дақәшәон. Аха ԥсуак иаҳасаб илахь изақәнамыргеит. Таифгьы иԥсы сакәыхшоуп, ирҭахыз анрызымҳәа, алажә еиԥшҵәҟьа иршьит. Иахьа дара абра иҳаланхоз агырцәа, Бериа, Сталин иааргаз, абра абџьар шьҭызхыз, ҳазшьоз, абарҭ уажә абра иҟан, Мажарагьы Таифгьы ишыршьызгьы изшьызгьы рыбаҩгьы ахьыҟоу рдыруеит, аха ирҳәаӡом, беженцәа ҳарахь иаар зҭаху агәнаҳа иаҵоуп урҭ. Рыцҳара дууп иахьа уажәраанӡагьы иԥсыбаҩ ахьыҟам, аха Мажара актиорк иаҳасабалагьы, уаҩык иаҳасабалагьы, ԥсуак иаҳасабалагьы Мажара дыздыруаз ахаан хашҭшьа иқәӡам. Аԥсуа артистцәа ахатәрақәа иреиуаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба иҟамзаара амилаҭ культуразы ацәыӡ дууп ҳәа азгәарҭоит гәыбылла дызгәалазыршәоз аҟазара аусзуҩцәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.